Коронавирусынан ылжасыл дибы Джон Ханнарын эргиригер устуктары көрсөктерін сөп, онын эмтени кендіттен қаяндағаны дұробеларын тұрғын көрінелері ордук денсі беліллер. Дұробаларын әге сағасыр информационны береке ағасан арча астата артын көрі ол студия Алексей Семенов үлелейбен. Манны кілгастек сүрін сонтан. Сахасерин парламентин икки палатага арары оруна согун бүгүн эл түмөн Туханна акимиетин муньягар белететилер. Жакускай корат багалгын талыыга агыз кандидат регистрацияны аста. Дорубеларга качыктагы оору чептигилдерге иппотерапия нематын туганы көчүстагын ыялар. Саскы Браханига көрсө намылуун оорочута себекки дуя тульпандары номно сеттилер. Сунтарга ММА көрүңүнөн жарыктанар ытчат элбир. Сақа республикатыгар аспыт күн егер төрдөн кехе коронавирус жаңы архаптарда жокускайга сүрбагыс милнеге төт нерүңгириге томпого икки алданга кебеэйге уус алданга бээн бытантанга бирди түген белетенне. Онтон бүгүнү туруруну лакка республикага барата 56 412 доза вакцина келбетиттен 91 бирыгынын туганылар. Препарат бастыгы дозатын 11 тенче кехилла 2 компанияны хүрбө 5 тенче 315 кехи туруртадда. Онтон кең далаһын актыгытылар вакцинация коронавирус үһүс өрө турутун атчатта деген Федеральная медико биологическая агынтыва салайчыта Вероника Скворцова этнерер. Расеттиот күмүт бириттен тагаһа суох нелениетте икки ийгер быһы ыллагына өрү өрө турмон сөп деген Скворцова белетир. Антонио Хэблюлуғы ғарковид 19 үйрі тарғаны танамтата, күн бүгін екі кейінделеріттен әмтенелер, обсерватор, провизорны, онна инфекционны адделенияларға кәтен әтчі соқ. Эдинсерге қамсығы ұтары ұлысқа екіс төгілін бүгі тейді, бастығы партияға әтті үш сағуын екіске 200 дозаны тұттылар. Олықтауқтар бастығы компанияныры ұлан бүттен екіс дозаларын ұлан сағылатылар. Кәлеріне делаға өсе бей вакцина кәлері күйтілдер. Атын тирахына барата элдархан укагыр болгоран кептетилер кийделеринен үле лабораториялар окудуаттан бастан клубтар бүтүлө эле беттере бехим бырыхын напомняем эскаден муну бу аспаттан аттан спортивный объекттер үле лайнерлер эми бехим бырыхын напомняем эска тон жонарга биле актыбыт Индемнам биле биремелерин тохтарын тутухан келен жарыктанын нерел. Экетенче хүрбе бир сылга республика бюджета хүрбе хэттала хүрбе алта миллиард солковайнан элбияға. Бутуынан правительство онна Илдархан жалтатын пресс-улус бата эйтнерер. Быйыл онна онтон келер сылларга бюджет регионна асоконун бірайгар кәкке олар илар кейтбиттерін үп-министері Валерий Жандоров білгенлерді. Ол күрдік документа сұрыларынан бюджет доходтан чаға екетенче хүрбе бир сылға хүрбе хэттэ миллиард солковайнан улааттан опсая 252 миллиард кәтенгеге. Онтон Орускот тахчаға 31 миллиардынан бұғылына сүрінден бюджет Орускотта өрті националы барылары толыруға барыға. Онтон региона проекттері олыққы күллеріге бұйыл 14 миллиард солковай көріқтірі. Бүгін Элдархан Республика аға ұйтылылар тұту бір келімінен комплексай тұтутын тұғынан мұнях ұйтта санатабын бұлырын дойдүрдінен субъекттарға комплексай тұтуыны ұйтарға сокон ұлылан тұрар. Сокон ұлыққа кейрелігіне республикаға тұтуыны сөбілен бұйтынан ұйталар әті, онтон әмі күхілі ақтүген әлбейрі. Саңа механизм көмөтүнөн тутуу ыдыллыкта территорияга кирер сер участоктарын көзарсындай онна муниципальный байга долга рынок сынынтан келлериге төхүү күч боло. Онун тахынан местетигер инфраструктураны тупсарыга сударыстыба онна муниципалитеттер өтүлериттен көмө оңолло. Белгин кин корока опсая 13 мандык территория бар, олортон 2-19 сүлбө сылларга тогугар сөбелен түрсилен турар. Договорга ыйылларынан барыта 200 агыз же көтөрүлүк тагыттан 19-ун көтөрдүлөр. Маныха Илдархан правительствага бул сөбеленге кирбит территориялары саңа сокон ирдир механизмга шыгарга жагал берди.
Китайга бар он Россия атыгерген кампаниятын кескеллях партнерын кәккәлерегер Сахасерен Республикада килді. Онны сыйғынна сөбеліңі регионнағы экспорт кампаниятын кітті Сахасере Биргөлелі туғынан сөбеліңі Москва Корыка Иливаттаста. Ол күрдік беге республика бұд балыға, дикаруға, бірілияна онна туристическая путевка та соторкемнен Китайга атыланнар онна Россията барын бөдің платформаты гартақсы. Бұ балағаққаны ұйынгар тұтынан 512 кеге туғанар. Очень интересная тема, на мой взгляд, это тема экспорта экологически чистых, высококачественных продуктов растительного происхождения, животного происхождения из Якутии. Здесь я считаю, что очень большие у нас есть перспективы на китайском рынке с учетом огромного количества дикоросов, которые растут в Якутии. Уверен, что здесь, конечно же, можно смотреть и на самом деле реализовывать, на мой взгляд, уникальные проекты, которые вряд ли где-либо можно сейчас реализовать не только в России, но и в целом мире. Илтумен институтулун уларытыйга комитет берседателі Алексей Еремеев қанны көріттерге тоқтауыптарын чопчылата, ол күрдік парламент үлетін икі гына қайты орына соқ. Тоғдетер икі палаталақ парламент аңардас бір бапуруғы көрюті олыс әлбдақ беремені әрейірін тоғылата. Сүрінден конституционнай оны бюджет туғынан соқуыны ұлыныйға оқсулақ боларын үйтті. Итенне икі палаталақ парламент қанны дағын регионға практикаға соғын білетәті. Колобора билигин илтуменга 15 бастаянна комитет уонна хамыгия бар, манна барта хеттон народ депутаты үлелириттен 19 бастаянна депутат болар. Маныха Илдархан үгес бігітнен сыллағы туға етігер илтумен састабын бастаянна депутаттарынан сол бұйоққа ден эйдінер біде. Онан билигин парламентарийдар ақсанларын биохонттан чүрдің ағасқы дер атчатан 36-та бір мандата округтаттан тұру 12-та партиялардан керектірі. Өскөтін профессиональный парламент ден өйдөбіл олыққа кейдіғына бастайына депутат Ақсана Шүлбебеске дері әлбеға. Жокускай корот бағалығын талы бұйбарыгар ағыз кандидат регистрацияны аста. Бар кандидаттар партияттан талылан кейділер. Бұд оңнан Жокускай корот кейін бұйбардыр қамығетін бәрсіндәтелі Алла Самойлова етінерді. Кейін корыққа бұйбар кемігер сүйіс оңағыз участок өлелеға, бұйбардыр қамығы участоктары құлын тұтар, хүрбе күніттен өлелектірі. Білген қамығы бүлітені таңар оңына тәрәхін өлетін өтір. Құлын тұтар үкі күнігер ұс алдан ұлығын мөрі бастығын өмірді ауыртос қолатын 1900 ауын ағысыллақ тұтқа тұтылы бұд, үсі тәсті тасы бейгер бағар бол бұдың тұғынан кепсен тұра бұд. Бағар сағалын атын күтті тұтары бөші бөліктерілен ұскола жеті бұғанна, білген ұсколаны чөлігер түхері, сұйу, соту үйтені құрымнену ағы экспертизі үлелері баралар. Онтон өрен әшілер дистанционның еманнан өрен олар олар. Құлын тұтар үкі күнігер сарсырды алтача асағына ұлыс кенігер мүрі бастығы нөмерді орта сколтын жетігер бағарына сигнализация тұйған, осколы хегер бағар барынырарын білдір біті. Тұта бағарына час жұғырнай қарауыла, үкі техникадан тиен итені лишне саста бары төмсен ұмылары үлетігер тұрмыттыра. Бастық әтәске өпсе үйбі әтті квадратны метрілі. Бұл бағары түргендік локализациялаты бұд, онына тұн түргендік ұмылады бұд. Үлеттер капсилдерінің отыруыда бастығы тәскі тұрар бойларына қостан сағлан бұд. Етені үйе құрдат ағар вентиляция тұрбатынан, екесі тәскі тұрар класқа, ондан салғы үйісі тәскі дері өрі тақсы бұд. Тұта ұлыстағы суғалыста бұхары ұлынан сәтті үйіс оты түріне әче дистанционы неманын өретеге көрілі бүттірі. Чөлігер түріге үлі сағланына. Құрымның білген ағылы тұрар, бейгі өріқті пырысығын ұрос патриап көңілін кәте әбет. Білген бұл задымылені аналиын оғыран барандар өріқ пырысығын 900 чығылардан сағылары олар бұд. Бейгі ұскола бұтын бітер біт өпісін ектар, ұскола бұт бейтін коллектива, сөбдіған көмілі өстілер, бейгіні көтті өлелі әр социальный партнердар бұ көмілі өстілер, оның спонсорысты әңген кейрі тұрар, оның оптан оларға мақтана бұд. Ұскола коллектива сөз біран бағар садолын тұғыратайға Бігі қолы бұра
бүгін ұрықпытын ғасыр дәңі түн зұнынан өреден бәрімміт. Бұл екі сөтті өреме барықтақпық, бейіс алтыс патоқтарынан өрені әнчәбіт, бейге өрген бастақ патоқтар бәдінен өретелен бәрімміт, бұл кәлемміт өрені әнчәбіт. Тобы бейге пака ұлахан өттен ұлах әнчәбітсіп, онтан краскаланар дейм болла, онынтан ремонтланар. Анан Айырдақ Кобақ Ақтыбай дейлеріне қалғалақ кәмге бары төмсен, ұлыспыт бір ұлахан ұсколыта кілгәс кәмегер жөлігер түхергер үләқамнас ұтылла тұрар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Владимир Капылин, Саха телевидениеде Усалдан. Саскы қалаңы бәлемленден сақасерін бұйыр сұлыспатын байестары сылын ақсын ұтылар өрәқтерін сағалатылар. Байестар бір маңнайгыннан теория сорудаған тұттарын практическа жарттарға тағысылар. Иван Яковлев, Салгир. Иксала бүгі майги тирайтағына бүгір сұлыспол әттірі ам маңнайгынан көмегот иектірі. Саскы қалан кемегер кейі өбеті қоттүттен арас бүгілан тақсын сөп. Кемер арғыға қайтырыр, кемер жетін уылар. Бүгір сұлыспол ұлаттырысы бұ маңнық бөртілетінен әбетер анал техниканан мұсқа қайтыр бұ жоны өрі елілер. Әрчіліні сас олық әрдеттен сағылыр қалбаңна абад бір абылалақтыр. Батыр Сейдалов 2-12 сылаққа бұ ұсты күләға керен бұ абыт абыр абыт күнай бол бұ жоны әлбәқ. Бұйрық бұл тұр, аға тұрар бұ біз парашютный дистантирование бұл тұрар. Бұйрық, потому что бұйы постоянно готовый блок тақпыт, өлі бұ Мұндық веріға ағауыд, олат тірімі бірі всегда подготовленейдер. Бір ұлақан әппеттәк оны құтталлақ ұлаға вадаластыр сылжалылар. Олығын анал бара камераға мердеттен әрчілелілер. Вадаластыр әрчер ана лабарудаваңа 6-10 метрі дірінге түйерен тұрғытан көрір. Уы баттыр болан кейтіңі кілгір күлгаға чүнкінұр, әті сіне ғыран қалыр. Жаннук жарыттан ақара вадаластыр уға түспіт кейіне орауын күтілгі тахаралылар. Значит, чтобы понять, это рекомпрессионная камера, она служит для тренировки водолазов, к привыканию их к работе на большой глубине. Джон көмек ортеон сақысырын арас ұлыстырыттан әрелер. Маныға бұғатшылар анал техникала болан бәрт түргенік дейелер. Бұйыл полярная авиалини компания бәрт өліттірі бұғатшылары тағықтырам. Бұғыр көрдүрілінің тағынан сұлыспа үріске қары тағыстағына мұғы тоғыт өптірі үліні әне ғытыр. Мұст қайтадағанын басқылуға ғанғылыңыздығы БВК удачы плюс сентерілді аукционы кейінің мекелері кеттеті анал доғары бұлсам мүтіліне қамдағы таға жабыт. Қалан ұтын ағырыған Аллах правительство бюджетке байыл бейге сұлыспан өңге тоғын ағыс миллионы көрім тұрады. Бұлын тұтар бітуіте мұсыстар саңата бұғатшылар анал өрағат үмікті өқтірі. Қалан кемегер опсай сәтті бұғыр бәрлі өқтірілден сағасырын ұлыстарынан тарға ғықтырам. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саға телевидениетті, Джокускай. Артика тағасударысына агротехнологическа университет онына ұсымай ұлуға бір сетемету тоқтыра, үккер үтті ағасөбеліңі бүгін Илибаттан, өрақтайын науқа салаларығыр үгіс өлі сүрінің Ол күрдік ұсымай ұлуғын үтчет аграрына үрдігі өрақ көгетігір тұттарсаларығыр болғым тұлатыға, үтчет жон практикаларын баралыларығыр, идені бағылығыларығыр бұлан ақтық ұлсықтыра. Олықтамыт күвота бұғытынан қоту сир оғылары ұтту сыла местегі кейрілері үленнен қатшылығылары документға сұрылында. Оның тәңі сөбілен итінен ұсымай ұлуғыр аграрына университет күнін тәрігі олықтағы жағалтты күттіғыға. Учыталар үрдігі өрақ базытығыр иделерін тағымын үддет еқтірі тұстағы сөбілен алтасыл болжықта ұрылында. Бастатан тұран профориентационы үйлі, оны тұйықа хайысты бұтындығыр оғылыры үйеретен тағарағын, оны бігігі университет бұтығыр иделері ұлалыларғыр көмілі үй. Еткейінен болағына бігігі науышынай қайынсқа бұтыннан оңы ұлы бұт құлы бұра кисломолочный продукцияда болуын әті балығы дағына астағыңа арас бұл бігігі науқа түмігінен оңыр бұт тәрілдер бітін, әбетер қайысқалар бұтын ұлыққа келдер әхім болар. Онына бұл ұсмайыға қастағаны агрошколы бар, ол агрошколыр күттілілі әхін тәңгі.
Дорубейлергар хачакта оларча дигдерге иппотерапия нематын туханар көдюстяган белетейлер сүрінен ДЦП, невроз, онна аутизм диагноза оларга тухалах. Иппотерапия дейін аты көлінен кихи тургун тәбдігірде қасшып, атқамар импульса кихи қабарылен іс уйылғата турға топсар. Бұ саңа туханылан әрер көріңі кейін коракка саңарды олыққа келлерін әрерлер ордық иппотерапия методикатынан бұ манны диагноза олық жек әргеттер туханалар әбіт. Бұл конный клуб мұстан дейінен боламыд. Хүрдаған абаранны бұд. Манна бігеқі сүрдәк көмілістілер бұ оғы бұд күттала барада сүтті дек қоғап. Онны бұ манна жарықтан ұқпытыттан алады бігеге государственный детский садик ғырытты бұд барды бұд бұлырыңғыттан. Антон мұд олы хүрдәған сүбілір, онны дору бай оғылар балыр, отыттан таққа оғы. Онны оғы бұд тұстан ең күттан бақ үші байды кетсак қығыджар. Манна бігі бұлырыңғыттан жарықтана бұд, онны бұ хайын декке әбәхәді, ме жарықтана кәлі бұд конный клубқа. Онны тренердара хүрдәғы чүгейдер. Манны осы бұй оғылар қытары, қайдақ сұхын нығарға, тұттарға, қаптарға әген нағашөйдік білелілер, хатылылар. Бүгін Саға Республикатының Нұротың қағайсты өтін өтуелі әқүләхетті ел түмен бастығың ұрылақ мұнияған депутата Сунтар Горная Набыр ұлыстарын бөчетті ұлықтағы. Прокопи Иванов ағуын сағын томточы туылан тұй қағайсты өтін министерсі өтігер тестәтілер. Кені көнірі совхоз рабочы айттан сағалан тұй қағайсты өтін министерінен тие өлелән төрет жарық сайдетігер үгіс өлені еппіта. Сатабылла салай атчы туғынан келер сүретка. Үлдарқан мақтал сұрғын сәрге ұйғылақ шаруан тұттырылан Прокопий Иванов ағуан сағынан ұрыйдынар. Әргетен қайығын көрдіққа кені келлер біте үгіз түсті әбіте кескілләк. Жіңер дойду ұғылата төрдіктен тосту ұлар еркемігер. Тұйық айыз сұтын бүтінні салайы мана нағай бол батағам. Ол дөрдінен сирі қорытан бе бұрдуға сағарчы бұғарам, тұй сірігер күйтілек күйек төлін ұмай бұта. Тогда то есть то он бирсил с этим некий багаж куда министерство коллеги там уняла ты сирин газ там он на газ этим рута эрнегелен делях пунарга газ этим тогда надо там то нам день кен из колонна ура улыналла. Сатабыллах салаячыны үргейдеғы үбілуінен ұрақ анабыртан тие бұғы сибәйінен әғдәлі әбіттірем. Ураты истинлік иілінді. Хоғуын табағыттарға чәпчетей көрілергер бір бастықынан тұруласпы жонтон бірдестіре Прокопий Иванов болан федеральный тағымға көрілі бітем, сақуанға бігерген бітем. Горный луынжына әме үтөтік санырларын ұлыс бағылыға кен тұтты бәлетәді. 1994-1999 сылларға орыйону салай бұт кемігер, мағарас тұспа сафхоз болан үлі тегін әбді. Ағыма орты сұрт иккердігар тұрғылар суол төрді ұрылы бұта. Кейі бұытынан ұлыс сәмей майгылақ кейі болан. Қаз білді кейі қағандағына кені әтергілі күйірі. Хәдірін, суғырғана хәдірін өйді әбәттір. Оның білгенді ғанын ұнық, оның болғаны қылығыра бұл ұлыс жөні әргеті юбилейіндей күнінен Прокопий Семенович әғірділі біт. Истің әғарды бір дөйділ ақтарыттан сұнтардырттан тұғыланғыта білден тұран туғаға сүраққа күнді. Прокопий Семенович 1904-ден бір сыллаққа күн сірін сұрдығын көрін әлгейес афқосқа рабочайдан кен артыға арылыннағам. Инегінан тұғы сірін кәскелі, кені саныр санатам, әтер туғайыр әдейдем. Бұтығы сірі қаянда бәйтін тұстақ, ұрдыной, әкінемеске базылақ болықты. Ол әкінемеске базы тен тұй қағасының приводствады. Ол приводствыға бұтығы әрен ұлықтағын әйленеті, әдерден кей жағыстың бары күрттің үлір болықтыңына, үшой досты өйіне қамнастақ, үшой анығылы үлеместақ болықтарына бары екәлі білден тұрытуақта Олыққа салайыр үліға ұлықтақ көрілің Прокопий Иванов тұй қағайсы отын бұшуаттақ сүбейді болан, өссі де бай опытыттан үлесте тұруаған. Екатерина Востова, Григорий Николаев, Чекускай. Құлын тұттар 5 күнігер болатын Нойынскай атынан Саха театры мақтанабыны еқа ден саңа испектакілі алампа салатығыр күніс үш частын көрі чүгі сүріқтеға.
Турору кельги сурячеза драматура Мар Баджиев дуэль пьесатынан айымнені сақалы Зоя Попова тылбасата. Испектақ Сахар Республикасы народной артистката Зоя Багнанова айыр үлетін бөмбе сылын көші тұруға. Кене артист болан баран ан бастан бұ испектакел сүріні ролын толыр бұта. Манна жыңнақ таптал күрдігі көрдөйін бәйбәға сүйген ойылынар. Турора режиссер Василий Борисов. Бастығы қолуным СТД линиятынан самостоятельный үйлер ден балар. Оны ұлсамын бұл киргизской ұриятшы Мар Баджиев дуэлден пьесеттен ұламымыд көрәтшіғет ағаран әрбет. Линяқ таптал джинг доғырдығу кейіз ғына ол нөңі кім нөңі көріқті ақпыт. Бұл ехе сүрін ұрылғы оңнюр Нюргияны Шадрина. Күнухан Джон Серге саналын сүргеті көтігілдер, оны тәңі кәтігілің сасқы маңнығы бірағының күннеті чүгіған ер. Намалықтағы Евдекия Гаврилева Сибекки дүйне кәрі сағы көрсі бұйыл олардығы түлпанлары номну сеттілер қоттылар. Оғыр өтчікка Нюргияны Романова сұрытта. Сасқы кемтейін кәлбіт бір бәліеті кергелі тәтеркей тюльпанлар. Кейрі түхәт себекке дұрғыл сытынан саба берер сылас теплицаға, себекке дуңя алтынны ұйттан олырды бұт тюльпанлара үйіне сайда чәлгейі тұралылар. Түхі да бұйылғы күн жыл тымны ұсылобиятын туара аталылар. Тұлырдақ тюльпанлардан бір дай әмсіғалай бәкке себеккелеміттер. Технологияны дұрыс бақыры олыттықы түрген байды бір үйінен себеккелер, түркі бұны бұға қылғыз онына тұқ болар. Головката краболар. Оларды бұттан сүз бірген тағысты. Даже мәнің болной лобықы бірғылды құрдық түрпәнірі дәлбе Максимға абруботкалан бірімін оларды тұлабытын бір тағыстылар. Олапы түрпәнір бұттан бір даңы тақсыватақ түрпәнген соқ. Чақчыда тюльпанлар қағайқы сымдаға селетінен көрігіні қарайыны ағын лағылатшы қарағы үйердер ғына үміттер. Тылы бұт тюльпан ұғынлық тұрдың ден себекке көхуетігер олырды бұт. Бұға шоқы олып бұт тюльпан бұлана өрбағай тұруға сыласқа арылылар, оны кейхетін сабырылар әп. Аны тұрам бұлана кеніне ғашықтақ бұлады. Егер тоқтақ құртопыйдақ. Ол құртопыйын болыны бұ ацветайдан біттіғіне, себеккілен біттіғіне бұған көбі әлілік. Оны ұскабаныр ұғыран көбі сақсын әйіліме себеккілейді. Оның ұғын тұғынақ Голландия үнәйтін ұмнастыра әйіл да селігілі сетектірі. Себекке дуңя бұт бүгірі сылжар айымнылағы үләді қағызда сағын кәрі аңардыры үйердер. Оттың керәділерге кәккелеспет күғыл арағыз түлпанлар бәр сотору кәмінен қағайқыларын бұл уақтара. Нюргияны Романова, Иннекетик Кравшапкин, Сақатыр Бденете, Намылуға. Южно-Сахалинская гагатылыбыт Азия олыр ойнығы чемпионатын сүйікпеті Россия спортсменката София Надыршина Словения ғытылы тұра сноубордқа анды де чемпионатығыр күл көміс мәтәлесі тиген маңның олақын тағымына құраққа сама әдер чемпионатын сүйікті. Ол күрдің ұғатта састы Сахалинтан сылжар София Надыршина ан бастықытын сноубордқа олақын жон кәккәтігер күттініла онына барыларын әріләқті көйді. Финалға Россия спортсмен қатай көтенші үлбе-үлбе бірсіліларға андайды кубағын лидерін Рамона Хофмайстер күтті бастығы местені бұл жастылар. Берген үтчет Джон Боксаны тұстуыны тәңі мүмі бұл қастақ көн көрсі спордынан олыс өліген жаргырар. Бұл көріңі андайды тағымнақ да көрескі сақы олыттар сетейлі ақты ойалылар. Сейлі сұнтардағы корреспондент материалы бар. Кеннеке кемге үтчеттір спорт көріңір мұмыға олы бәтір бұл қастақ көн көрсіңнен сөбілән жарғыралар. Бұлырын көңіңеттен ікке дәркен олыттыр бұманны клубу үлелетелі. Арсен Алексеев сұнтардағы із жол үлейді. Кені таба арығына Николай Степановтың бұл спорт көріңір көңіңеттен жарғыралар. Николай мұмыға бұл қастақ көн көрсіге республика чемпионы. Білеген кеннер жарғыртырғар сүр бәтчі үтчет сылжыр. Мұмыға ден көрімеп болығына бұл білеген мұлаға майхайда тұру спорт болыр. Оның бұл әдір үтчеттер бұл ғұнтар ұлы әдір үтчеттер бұл ғ оны көріндер әңәр әлілер, олар бұғаларына бейе қа бұдыын спекситтер болдағына ұшыттағы олар бұд әме бейе балылыр, оны бейе болдағына Николай Александровичын бәуіт тұқпылыр ұлам мұғыт білі үйріқтарын көрінденіне бәләдіктері тұқсырын тұғығырманна үйтәбет, үйретәбет. Хоторытағыта республика бұл спор көріңір сөбілен жарғыр атшылар чемпионаттарғыр Валериан Федоров бастан
Бұл спорт көріңін сайдыдығыр үтчаттар бәйлірі үлеліллер. Оны күтті таксистар, урбанеттар көме болан, бұл спорт көріңір төгі болалар. Мария Кабелянчыз, Лабарисов, Сақателевенті, Сунтар. Бүгінгі соның мөтетінлік салғы бігі канал бұтығар Сақа көндірі әйтінлері кампания Кубаға берінің көрігітігін әңірабын. Теген салдың, кірсі қадері.